mainta, nos ta kontentu di t'ei huntu ku boso. Awe nos ta bai den e Closer to God Challenge, bo sirbidó Steven Cristina. Nos t'ei un bia mas awe. Ok, nos ta tin ku trese e tema aki dia sinku, nos mester a tresele djabièrnè eigenlijk, pero pa sierto rasonnan, manera nos tur sabi e stèm i tampoko mi no tabata tei eigenlijk tampoko na modo ku por a trese e tema i ayera logikamente tabata sabat. Nos a bai iglesia ku tur eseinan, dus tabata dushi, tabata tremendo. Pero awe meinta nos stay bek live riba bo kanal di YouTube pa asina nos por drenta den e tema. Un saludo, un bon dia speshal pa tur esnan ku a tune in. Kòrda manda bo petishon di orashon den e chat. Asina ki ratu nos por resa na final di e tema. Ok, laga nos bai rapidamente. E tema ta poko heftig awe, me hinta. Dus laga nos bai rapido den dje. Ban resa. Tata di amor, awe me hinta, Señor, ku nos ta abri bo palabra. Nos a kabi lanta for di soño, fresku fresku, Tata. I awe me hinta e promé kos ku nos ta anhelá. Ta bo palabra di bida. Señor awe mi hinta touch nos kurason. Awe mi hinta Señor prepara nos pa risibi Señor. Tata awor nos ta drenta un siman nobo Señor. Prepara nos di tal manera ku nos por kana e siman aki i bolbe yega na bo sabat ku un mindset spiritual, un mindset di shelu, un mente Señor pa alkansa bida i tambe un mente Señor pa alkansa otronan pa nan tambe risibí bida. P'esei charge nos awe mehinta ku bo palabra spiritual i orashon i asina nos por wòrdu di boost pa sali i prediká e último mensahe ta. Danki Señor guia mi. Nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Ok, tremendo. Laga nos bai rapidamente den e tema. Nos bai rapidamente. Ok. Feliz dia, bon dia na tur esnan ku a lanta. Pa mi rumannan na Kòrsou, feliz mardugá. Well, 4 AM na Kòrsou, 9 AM na Europa. Right, laga nos bai rapidamente dia sinku, titulo ta Mientras E, esta Cristo, ta boga, mi tin ku roga. Dus mientras Jesus ta hasiendo su obra den e lugá santísimo. Ami i abo aki bou mester den un aktitut di orashon, un aktitut di konfesá, un aktitut di roga, Señor, limpia mi, transformá mi, pordoná mi. Señor, duna mi viktoria riba e tentashonnan dje enemigu. Sí, enemigu ta bin ku su tentashonnan. Pero Tata duna mi victoria, no laga mi cay den e tentacion. Mi ta corda e e salmista ta bisa, ah, mi pala, no, bo palabra mi a warda den mi curason, pa mi no peca contra bo. Dus awe mi hinte nos ta bay warda, store up, e palabranan aki ta manera un tesoro. Y mientras cu nos ta store nan up den nos curason, Dios ta yuda nos pa nos no peka kontra dje. Mi ke sa esei ta ta Salmo 33 o ta algu asini. Pero mi ta kòrda for kabes awor aki e vèrs. Ok, dus e ta bisa esei, Bo palabra mi a warda. Awor, nos tur ta kòrda e promesa Jeremias 33, 2 i ku 3, Klama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Pidi, lo wòrdu duná na boso, buska, i boso lo haña, bati, i lo wòrdu abrí pa boso, pasobra Dios awor ta mas ku un Tata amoroso. Dios ta todopoderoso amoroso. Wèl, te ta e fuente di amor i e ta sa di duna nos kos bon. Right? Ok, laga nos sigui kana den e tema. Ok, nos ta bai Jeremias 29. Pasobra nos ta bai para ketu riba e issue aki. E ta bisa kiko Bijbel ta bisa nos unda Dios kier hiba kada un di nos awe mehinta pa medio di su amor. Jeremias 29 vers 11 ta bisa, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso awe mehinta. Señor ta deklará plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso kiko? Un futuro i un speransa. Hola a bisa bo. Ora bo kue Hebreonan kapítulo 11, boso bo bibia nos ta kue, bon, bèrdat, Dios ta duna nos sierto kosnan ku bo mester aki bou riba tera. Di bèrdat, bo mester di un, ya, un sanashon, bo mester di un kas, boso bo ta riba kaya, Kisas bo ta resa pidi Dios nam un auto pa mi por curi yega misa. Ok, dus tin cosnan terenal cu Dios ta duna nos, si, pero nos tin cu comprende cu eseinan ta temporal, eseinan ta djis pa algun tempo, pero locual cu Dios ke pa nos focus riba dje, solo mas loke Dios ke duna nos ta su reino. P'esei el a bisa, Buska promé, Mateo seis, 33, buska promé su reino, e reino di Dios, i su hustisia, i sobrá kosnan lo wòrdu añadí na bo. Despues, wak awo. Dus, ora bo wak Hebreo 11, e ta bisa den versíkulo 14, Pasobra esnan, no, lami ku e 13, tur esakinan a muri den fe sin a risibí e promesanan. Ma ku a mira nan i a duna nan un bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera. Bo wak awo? Pasobra esnan ku ta bisa kosnan asina ta bisa bon kla ku nan ta buskando un pais di nan mes. Di bèrdat i di bèrdat, si nan tabata pensa riba e pais ei, for di cual nan a sali, no tabata tin oportunidad pa bolbe, ma awor nan ta desea un mihó pais, esta, un pais celestial. P'esei, Dios no tin bergüensa di wòrdu yamá nan Dios, pasobra el a prepará un stad pa nan. Kua ta e stat aki? Versíkulo, versíkulo dies, Hebreo 11. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshi, di kual Dios ta e arkitekto i e konstruktor. Ke men awe e plan ku Dios tin pa nos, e futuro i un speransa ta e stat santu, bida eterno. Revelashon 21 ta bisa bo kaminda no tin doló, no tin sufrimentu, no tin lamento. Wak awo. Dus Dios awo tin ku prepará nos pa kana yega den e stat santu. I ta esei ta lokual ku nos ta bai studia awe mainta. Pasobra miéntras, kora bon, nos a bin ta studia di e buki di bida, no ta bèrdat? Pa nos nòmber ta skibí den e buki di bida, ta esei ta importante. Ok? Pasobra si bo nòmber no, òf si mi nòmber no ta den e buki di bida, nos tin un problema den e huisio final. Ora ku Dios sera grasia i mi nòmber no ta ei den, m'a kue awa. Ta p'esei mi tin ku make sure, p'esei Hesus a bisa, wak, no regosihá de kon aki, no, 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 no. Wak pa bo nòmber ta skibí den e buki di bida. Esei Hesus a kontestá e 70 disipelnan. Wak awor. Dus awor, den e konteksto ei, Dios ke duna nos un futuro i un speransa. Anto wak awor, anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. Uhum. 13. I boso lo buska mi i haña mi. Sí. Kon? Ki ora? Ora boso buska mi di henter boso kurason. Wak! Kiko ta e kondishon? Ah? Kiko ta e kondishon? Ora boso, wak, bo ta haña mi sí. Mi tin plan pa boso, pa un futuro i un speransa. Sí, sí, mi tin tur e konai pa bo. Reuze nèchi di stèl, manera bo ta kla, mi ta kla. Pero tende, un kos sí, ora bo buska mi di henter bo kurason. Dus awe mi hinta tin bia tin hende ke bisa, no, nan ke buska Señor puro kon? Di mitar di nan kurason. Ok, mi ke Dios sí, pero 50% di mi kurason, Bon, Señor, mi por nabo te 75% di mi kurason. 25, bo sa? 25 ta pa mi. A mi chel basila un tiki. Bo sa kon hasi kiko, ah, dal mi koffie, ok? Dal un kiko, ah? Dus, 25 ta pa mi. Hesus ta bisa bo, no. Tur e kosnan ku mi tin pa bo aki ta solamente si bo buska mi kon di henter bo kurason. Wak, Dios ke make sure ku bo ta di mi. Dios ke make sure ku nos ta un kuné, ku nos ta kuné. Wak, si bo tin un pareha aw, di berdad bo tin un pareha, bo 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 ah, bo a konosé un mucha muhé òf vise versa, bo a konosé un mucha hòmber, abo bo ta haña ta leuk pa e mucha hòmber òf e mucha muhé, ah, ta 75% di bo, 25% di un otro hende, no tòg. Yalusí ta dal aden ku tuko. Pasobra dikon bo ke pa e hende ta 100% mi muhé, ah, mi esposa. 100% si bo ta hende muhé, 100% bo hòmber. Niun otro muhé bo no ke mir'é ku, ah, pasobra esei ta logis di bo. P'esei Dios a buta matrimonio entre un hòmber, un muhé, anto e dosnan el a hasi kiko? Unu. No tin kompartimentu. P'esei Señor a bisa loke Dios uni, no laga niun hende separá. Ok, dus den e konteksto ei tambe, ora ku Dios kasa ku nos, nos kasa ku Dios, e matrimonio spiritual ei no tin mag di tin meimei. P'esei Dios a bisa, ora boso entregá kon 100%. Ban sigui awor. E ta bisa, pues si nos para ketu riba e versíkulo aki, miéntras ku Kristu ta den e lugá santísimo, yè, A Mi por biba un bida ku ta i tòg pensa, a Kon ku ta i pensa ku mi nòmber ta keda den e buki di bida? Nos a kontest'é kaba den tema dos, tres, kuater ku e kontesta ta nò. Ku nos nòmber lo wòrdu eradiká, erase, delete, for di e buki di bida. Once, un tempu e por ta skibí. Pero despues e por wòrdu kitá. Yes! Ban sigui. Asina e ta. Ban, ban ku mi den Joel 2. Versíkulonan konosí, pero hopi bia nos un para ketu riba e seriedat dje kos. Ke ta bisa nos akinanan e ora ei? E ta bisa asina aki, Mi, ma tambe awor Señor ta deklará, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku ve Yunamentu, yoramentu i lamentamentu, sí, kiko bo? Sker boso kurason. Bo a mir'é? Den otro palabra, habri bo kurason 100%. Ora bo sker, kibra el a kibra. Habri bo kurason. I na, i no boso pañanan. Ok? Awor bolbe serka Señor boso Dios, pasobra kiko? E ta yen di grasia, yen di kompashon, kende no ta rabelia i ta abundá den miserikòrdia i no ta repentí di kiko? Kalamidat. Di otro palabra, mi famia, Dios ta bisa, sker bo kurason, habié, habié kompleto, no na mitar. Habri. Revelashon 3, 20 ta bisa bo, Ata mi pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri, lo mi drenta i sena huntu kuné i e ku mi. Bo a mira? Dus, den meun konteksto ei, Tèstamènt Bieu, Joel, ta bisa, Sker bo kurason i no boso painan. Bolbe serka Señor bo Dios. So atrobe Dios ta yen di misericordia, e ta pordoná. Dios ta kla pa pordoná. Pero e no por pordoná bo siendo bo ta pensa ku, no, mi ta entregá un parti so. No tin pordon pa un parti. Sea bo ta ku mi òf bo ta kontra mi. Wak awor. E ta bisa awor, pues si nos wak bon, nunka e pueblo di Israel por a kana topa ku Dios kon ku ta. Ha? Lastra strof bai serka Dios. No. Semper mester tabatin un preparashon kon? Promé. Awendia nos a kustumbrá di hasi tur kos kon ku ta, tòg? Ha? Inreferente, papia den iglesia, grita den iglesia, bai bin, lanta bai bin. Ha? No tin rèspèt mas pa Dios. Siendo ku e promé angel den Revelashon 14 versíkulo 6 i 7, ha, juist ta pidi nos pakiko? Teme Dios, kual ta nifiká tene rèspèt di Dios. Hopi bes nos ta lesa e versíkulo, sí, mensahe di tres angel. Pero nos ta inreferente. P'esei awe Dios ta haci un yamada pa respeta Dios, referencia Dios. Tin respet, tin referencia, ah, tin, ah, wak Dios como e Dios, ya, grandi, poderoso. Kende ta su nomber? Jehová, ok, di ehercitonan. Dus awe Dios ta yama bek pa un respet total. Ban cu mi den Hechosnan capitulo unu versiculo diesun. Kico Hechosnan un diesun ta bisa? Ora bo no lubida di manda boso peticion di oracion den e chat. So mi ta bay reza na final pa e peticionnan. Ok. Hechosnan un diesun. E ta bisa, Kendenan tambe a bisa hòmbernan di Galilea, Pakiko boso ta para wak shelu? E Hesus aki kende wòrdu tumá for di boso na shelu lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é bai shelu. Dus kiko e hòmbernan aki tabata wak? E disipelnan aki tabata wak? Nan tabata wak shelu. Dikon? Pasobra Hesus a subi bai shelu. Wak awor. E ta bisa e rei, Lukas 21, 28, Ma ora ku e kosnan aki tuma lugá, unda nos tin ku wak? Wak ariba i lanta boso kabes, pasobra boso redenshon ta yegando. Dus ora ku e tempu ta pèrta manera awor, Ora ku nos ta mira tur e kos, climate change, lockdown, plandemia, tur e tipo di kosnan ku tin, guera, etc. Lanta boso kabes. Sorry. Esei ta signs of the time, señalnan di tempo. Pero wak awo. Sorry. Ok. Esa ainda e kurva ta rekuperando. Revelashon dieskuater kuater, Esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan ta nan a tene nan mes bírgen. Esaki ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. Ok, dus kiko nan ta hasi esakinan? Nan ta sigui e Lamchi Unda ku e bai, ke mi a wak? Nan a hisa nan kara, kristiannan fiel. Nan ta wak den laria. Bon, ya, bo no ta mira nada. Souiso bo no por mira nada, pero den un sentido spiritual, bo ta wak den laria i bo ta sigui Hesus su pasonan, Hesus su obranan, loke Hesus ta hasiendo den e lugá santu, Pa nan den e tempu ya, i pa nos awor den e lugá santísimo, e último fas di e obra ku Dios ta hasiendo na nos fabor. Ok? Dus awor nos tin ku vòlg Hesus den e lugá santísimo. Ta p'esei ta bisa e bírgen, e santunan, ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Dus awe, mi kerido famia, nos mente mester ta riba Hesus den e lugá santísimo. Awor wak awor, kiko Hesus ta hasi den e lugá santísimo? Hunga spèl, hunga dominó? No, tòg? Hesus ta hasiendo e fase final. E ta limpiando e santuario. Daniel ocho dieskuater, manera Beibel ta bisa, e santuario lo wòrdu purifiká. Dus e ta limpiando e santuario, limpiando piká pasobra dikon final di e historia, final di e asuntu aki, mester pone tur e pikánan konfesá, bandoná i a wòrdu pordoná riba kabes di e machu kabritu. Anto e kabes di e machu kabritu ei ta representá Satanas, ku tin ku bai desierto. Revelashon 20 ta e mil añanan kaminda diabel lo wòrdu mará ku e kadenanan di sirkunstansia. Right? Dus tur piká ta wòrdu di buk bèk riba Satanas. Pero un piká no bandoná, no konfesá i lógikamente ku no a wòrdu pordoná, e ora ei no por bai riba diabel, e ta keda riba bo mes. Ta p'esei nos tin ku make sure awe pa follow the lamb, sigui e lamchi. Wak awo, e ta bisa bo den e buki di Letters to 208, e ta bisa bo the foundation of our faith. E ta bisa the correct understanding of the ministration in the heavenly sanctuary, kiko? Is the foundation of. our faith. Ke men di nos fundeshi di nos fe, ah, ta e ministerio di e santuario selestial. Ta eiden nos mester ta pegá awe. Ta p'esei mester tin un konsagrashon ta tuma lugá. Santifikashon den mi bida. Konsagrashon. Nos mester get closer to God. Get closer to Jesus. Hala serka. P'esei e siman di orashon no por kaba. E siman di orashon mester sigui, mester sigui den bo bida. Iglesia por pone un siman di orashon. Pero abo mester pone un bida di orashon, daily, tur dia, manera e salmista ta bisa, morning, evening and at noon. A mir'é? Atardi mehinta, ah, no, mehinta i atardi mi ta sklama na bo. Den e salmo e ta bisa. Ok, ban sigui. Ban wak kiko mas. So, e, e tema ta bai ta serio. Wak awo. E ta bisa den e buki di Evangelism, pagina 221, paragraf 3. E ta bisa the center of Christ's atoning work. E ta bisa the subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. Ok, ki e ta bisa? E tópiko, ah, di e santuario i e huisio investigador mester wòrdu klaramente komprondé. Dus, di otro palabra, awe, danki na Dios ku ta duna mi rosé i bida. Ruman, rumannan, nos tin ku studia e tópiko aki i bib'é. Iglesianan mester ta poniendo Bijbelstudie òf sermonnan, loke sea, enkuanto dje santuario. Ma mire, pasobra e ta bèrdat presente. E ta algu ku nos tin ku sa awe. Nos mester ta familiar kuné, nos mester ta bib'é. Wak awor. Mi bai un tiki rápido. E ta bisa, all, all need a knowledge. Tur hende mester tin un komprondementu nan mes di e posishon i e trabou di e gran sumo saserdote. Otherwise, It will be, lo e ta imposibel pa nan pa ehersé e fe den kual ta esensial den tur tempu. E ta bisa, or to occupy the position which God designs them to fill. Ha? Ha? Pa, pa bo, pa, pa bo por okupá e posishon ku Dios ke pa bo yena. Every individual, kada individual, tin un alma pa salba òf pa pèrdè. E ta bisa, Each case, kada kaso ta pending at the bar of God. Bo mira e kada kaso, kada un di nos, each, kada un, mester topa ku e great judge, e gran hues kara kara. How important then that every mind contemplate often the solemn scene when the judgment shall sit and the books shall be opened, when, with Daniel, every individual must stand in his lot at the end of days. Ruman, wak, e koki no ta kuenti iglesia, no ta kuenti adventista, pentekostal, katoliko, no denominacional, numa ròp loke sea bo ta awe. Nos kada un mester paresé dilanti dje tribunal manera Pablo ta bisa. Dus nos bidanan mester ta right on top ku Jesus. Nos bidanan mester ta será, nos mester tin un relashon close ku God, pero piká ta separá nos. Ta p'esei piká mester wòrdu vensé den nòmber di Jesus. Nos, ya, nos mester tin pordon skibí tras di nos nòmber. Piká no konfesá, piká no bandoná, ta buta ku mi nòmber lo wòrdu kitá. Ma mira, Dios no por bolbe bin ku Satanas den shelu. E ta bisa, All who are received the light upon these subjects are to bear testimony of the great truths which God has committed to them. The sanctuary in heaven is the very center of Christ's work in behalf of men. It concerns every soul living upon the earth. It opens the view, the plan of redemption, bringing us down to the very close of time and revealing the triumph issue of the contest between righteousness and sin. Ma mire, entre hustisia i piká. It is of the utmost importance that all should truly investigate these subjects and be able to give an answer to everyone that asks them a reason of the hope that is in them. Ke men nos a mira awe kon importante e tema aki ku nos ta studiando. Ruman, no ta por nada balante fe soña subi YouTube. Ha? Ha? Pasobra mi por a laga bo sigui drumi gewoon chill basila wak den laria, pero esaki ta un tema ku bo mester sa. Habri bo siman ku e tema aki sabiendo kon importante e obra di Kristu ta aktualmente. Ta p'esei nos tin ku prediká, spièrta, a atvertí hende ku e tempu ta kabando i e tempu aki kòrtiku, mi no sa kuantu tempu e ta, pero e lapso di tempu kòrtiku aki hende mester mester repentí i kombertí. Wak awo, Isaías 42, e ta bisa, wak awo, dus kua ta e mens, wak, mester tin un preparashon promé ku binida. E ta bisa, Papia ku Herusalèm ku kariño i proklamá na dje ku e su e e e guera terminá, ku su inikidat a wòrdu kitá, ku el a risibí dòbel for di man di Señor pa pa tur su pikánan. Wak awor, vèrs tres, Bos di un ku ta sklama, Prepará e kaminda pa Señor den desierto, traha den desierto kaminda lisu pa nos Dios. Laga tur vaye wòrdu elevá i tur seru i seritu wòrdu bahá. Hasi e kaminda malu bira sabana i e lugá yen di baranka bira vaye hanchu. E ora ei e gloria di Señor lo wòrdu revelá i tur karni lo mira esaki kompletamente pasobra boka di Señor a papia. Wak awor, laat mi naba un teksto, bo ta kòrda Hebreo kapítulo nuebe, versíkulo 27, 28, laat mi bai ku bo rápidamente den dje, ok, Hebreo 9, wak awor, versíkulo 28, pa mi kue mas, mas n'e punto. Asina Cristo tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia. Kon i pakiko? Wak awor. E ta bisa, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku a sper'é. Hebreo dies, 28. Keme awe, mi kerido famia, nos mester tin un aktitut di spera riba Señor. Wak awor, wak, wak. E ta bisa, e prinsipio, Markos unu, unu, e prinsipio di evangelio di Jesucristo, Yu di Dios, manera ta pará skibí den e profeta Isaías, Mira, mi ta manda mi mensahero dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda. Uhum. Bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará kaminda di Señor! Wai! Hasi su bereganan stret. Dikon? Pasobra wak awor, Juan Bautista paresé den desierto, ke el a prediká? Predikando un boutismo di kiko? Di awa, oke? Boutismo di gewoon dòp den awa, sali, muhe kurpa, haña un bokèt di flor, un regalo. Eh, bon bini, bo a bira miembro di iglesia, bo a bira haña un beibel, buki kantika, te ko'i? No, e ta bisa bo wak. Boutismo di kiko? Repentimentu pa pordon di piká. Kemey ora ku e hende mester yega, ora ku nos, ami ku bo, a yega na boutismo, mester un boutismo di repentimentu pa risibí pordon di piká serka Dios. A Nos a kombertí, ta nifiká nos a bira kara pa e mundu, lomba pa e mundu, kara pa Cristo. Awor ku nos ta kanando kon? Den un otro direkshon. P'esei, promé ku Hesus a bin, mester a manda un preparadó. Mester a manda un mensahero su dilanti pa prepará e kaminda, pa hasi e kaminda stret, pa hasi e kaminda lisu, pa ora Hesus bini nan por asept'é. Ta p'esei Juan Bautista ta representá e último mensahe ku tin ku prepará nos kurason pa topa ku Hesus. Bo a wak awor? Dus mesun kos den e tempu dje promé binida. Mester a prepará e kaminda. Kua ta e kurason? Prepará e mente, ok, e kurason. Prepará e mente pa topa ku Hesus. Den arepentimentu, kombertimentu. Awor, bo ta kere den Hesus su segundo binida. Hebreo nuebe 28 a splika nos klaramente ku Hesus no ta bin e biaha aki pa muri pa piká, so el a si'e kaba. Ok, e trabou den e lugá santísimo el a kab'é kaba, anto ora ke bini e ora ei, ke men ora e kaba e trabou den e lugá santísimo, a kaba di blot out tur nos pikánan, ora e kaba di limpia e santuario, e ta bin bèk pa buska esnan ku a sper'é. Anto esnan ku a sper'é ta esnan ku ta santu, esnan ku ta ku a abandoná, esnan ku a haña viktoria. Nos a studia el den les kuater, viktoria riba piká. No ta kon ku ta Hesus ta ba bin buska un hende ku ta den piká ki ta bai den lodo ta chambuká. No, nos mester a risibí pa medio di Su poder, Su sanger, nos por haña viktoria. Wak awor. Ta p'esei e kaminda mester wòrdu prepará. Awor ta sigui bin, wak awor. E ta bisa asina aki, Atenshon, pues tin un mensahe e ora ei, shonnan, mester zona pa hiba hende na arepentimentu, kombertimentu berdadero, promé ku e huisio aki terminá ku ta tumando lugá, shonnan. Meskos tambe na e promé binida i Juan Boutista a zona e mensahe aki pa prepará e kaminda, asina e fiel Eliasnan di fin di tempu mester zona e mensahe aki pa prepará kurason nan pa topa ku nan Dios den gloria. P'esei mester tin un mensahe di arepentimentu i kombertimentu, esta, viktoria riba tur piká konosí Den Cristo Jesus, esta pa medio di Su poder, logicamente riba bo mes nos no por alcans'é. Ok, bendicion pa bo hermana Dai, Danis, Rafaela. Ok, Nela, bendicion pa bo. Nos ta sigui reza, kora manda bo peticion di oracion. Ok, kora share e mensahe pa mas hende scuch'el. Malakias 4, 5. Kiko Beibel ta bisa nos? Mira, mi ta bai manda profeta Elias serka boso kon despues? No, promé ku e benida di e gran dia. Bo a mir'é? Dus Juan Boutista, ora bon, Elias real a wòrdu tumá den un garoshi. Nos tur ta kòrda, segun mi ta Promé Reinan 17, algu asini, el a wòrdu tumá den e garoshi. Ok? Dus Elias no t'ei den karni riba tera. Pero Juan Bautista ta representá e segundo Elias. Dus el a bin, Juan Bautista, Beibel ta bisa bo, el a bin den spiritu i poder di Elias. Anto ora el a prediká, repentí, kombertí. Pero den e fin di tempu tin un tin Eliasnan, ok? Den fin di tempu tin Eliasnan ku mester zona e trompèt pa prepará hende, meskos ku Elias den su tempu, meskos ku Juan Boutista den su tempu, i nos den fin di tempu ta mesun kos ku na final di 2300 dianan tambe ta tin un Elias. Ok? Anto awor den fin tempu nos no sa ki dia Hesus a stòp di intersedé, pero den e pitu ki, den pitu ki tambe Dios tin mester di Eliasnan. Wak awor. Ok, mi ta manda profeta Elias serka boso promé ku e binida di e gran dia i teribel di Señor. Ke ta hasi? E lo restourá, meskun ku Juan ku a hasi djis promé ku Hesus a drenta esena. E mester a restourá kurason di e tatanan pa nan yunan i kurason di e yunan pa nan tatanan, pa mi no bin i afligí e tera ku maldishon. Dus esaki ta un warning, esaki ta un, Dios ta hasiendo un yamada awe meinta. Awor wak awor, no lubida, so nos ta bai ku un parti hopi importante, ku ora share e mensahe shownan. Wak awor. Kiko Hesus a bisa? Kual ta e idea di e santuario Básicamente, wak awor, Éxodo 25, 8. E ta bisa, Laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda kiko? Biba meimei di nan. Unda Dios ke ta? Meimei di nos. Wak awor, nos un kaba. Lucas 17, 21. Tampoko hende lo no bisa, Mira, ate aki, ate aya. Dikon? Pasobra ate e reino di Dios na unda? Meimei di boso. Ke men den otro palabra, wak, Dios no ta habitá den un lugá físiko, den muraya. Ok? Ah, iglesia kiko, iglesia na kiko, Hanenberg, iglesia na montaña, wak. Dios, nos ta bai mir'é, Dios ke habitá na unda? Den e mente aki. Ah, e reino di Dios ke ta aki den. So e kurason aki ta kon un pòmp e ta pòmp, ok? Kurason ta na links, ah. Pòmp e ta pòmp. Sanger, ah, pa mi ta na bida. Pero esaki ta loke ta pensa, tuma desishon pa Kristu òf pa diablo. P'esei, Dios ke ta na unda? Mei mei di boso. Ban awor. E ta bisa, Pues si e santuario terenal ta un kopia di esun selestial, e ora ei ainda Dios ke biba den nos. Pasobra nos no tin un santuario terenal aki bou Moises ku tur e konai, no. E e santuario ta den shelu, pero wak awor, kòrda ku e santuario terenal ta djis un kopia di esun selestial. Dios ta permití esaki pa nos por haña un konsepto kla, un komprendementu di loke Dios ke hasi den nos. Esta e trabou di limpiesa. Limpiesa for di tur impuresa, esta, for di tur shushedat di piká. A mir'é? Ta p'esei awe Dios ta bisa e ke ma e wak e ke prepará un pueblo limpi. No ta un pueblo kon ku ta ta kana dal topa Señor, no, no, no. Un pueblo limpi, wak esaki awor. Ok, laga nos sigui wak ta kiko mas akinan. Ok, ta gewoon esei ta un cambio. Ok, e ta bisa wak, pasobra Isaías un diesocho, mi ta bai para lesa tur e tekstnan, mi ta djis ku e highlightnan. Isaías un diesocho ta bisa piká ta manera skarlata. Ok, e ta bisa awo piká ta algu masha fis mes, Isaías seis kuater versíkulo seis. Zakarías tres tres, e ta bisa piká ta un paña shushi, un bistí shushi. Kiko mas e ta bisa? Ya, kita e paña shushi for di su kurpa. Anto despues mi a highlight e na blou. E ta bisa, Mira, mi a kita bo inikidat, bo piká. Ke men, piká ta representá algu shushi, algu fis. A, paña shushi ta representá piká, hustisia propio, paña shushi. Dus, si Dios ke kita e paña, E meneer ta pone aki nan, ah, den, den, um, den e parti blauw e ta bisa, e lo mi bisti bo pañanan di fiesta. Ke men Dios ke kita e piká, Dios ke limpia nos den e sanger di Jesus, anto e ke bisti nos paña di gala, paña di fiesta. Bo wak awo, nos un termina, pasobra awo ku ta sinta mes mes, wak awo. Ai bai ku bo. Wak esaki. Pues e piká ta wòrdu konsiderá komo algu shushi fis, no bèrdat? Den bista di Dios. P'esei nos no por pensa ku nos por kana drenta shelu òf e tera nobo despues, okey, ku nos paña shushinan pa nos na nos kurpa. P'esei den e huisio òf miéntras ku e huisio ta tumando lugá den shelu i de paso lo kaba djis, Ni media ora nos no sa, pero nos pañanan mester wòrdu labá den e sanger di Hesus, kual ta nifiká pordon di piká, e labamentu di nos paña shushinan, pasobra Hesus ke presentá, no lubidá, su iglesia limpi, limpi dilanti di e Tata, sin kiko, sin mancha, sin ploi, sin nada paresido manera Efesionan sinku i dos Pedronan kapítulo tres ta duna be. A mir'é? P'esei tur piká mester wòrdu vensí den e nòmber di Hesus riba e tera aki, pa e wòrdu registrá den shelu komo pordoná. Ha? P'esei e ta bisa bo, solamente pordoná, pero tambe vensí. No solamente pordoná no, pero tambe vensí, pa nos no bolbe mas na dje manera e teksto ta bisa. Hesus a bisa, Un kachó ta bolbe bèk na su mes saka. No, no, no. Òf e porko na e mes lodo. No. Nos mester vense e kos ei. Wak awor. Anto e ta bisa yori atrobe ku e poder di Dios lógikamente obrando den nos. Manera Filipensenan dos, versíkulo diestres, dieskuater ta bisa nos. Nos por ta mas ku vensedor dor di Kristu, esun ku a stima nos. Ma mire, Filipenses kuater diestres tambe ta bisa bo. I apòstel Pablo ta kla kla den esei ku nos por ta vensedó. Pero wak awor, nos un kaba. Ta woko ta bai sinta mes mes, kòrda share, kòrda share. Wak awor. E ta bisa, pues kiko tabata e núkleo. di Juan Bautista su mensahe? Ki tabata su núkleo? E ta bisa den Mateo tres unu, I e dianan ei Juan Bautista bin, e gran reformadó protestante grandi dje tempu ei, i e tabata prediká den desierto di Judea, bisando, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Pasobra esaki ta esun ku profeta Isaías a papia di dje, bisando, E bos di un ku ta sklama den desierto, kiko? Ke tabata sklama? Prepará e kaminda di Señor. Hasi su barehanan streta. P'esei awe nos nòmber ta Adventista. Dikon? Pasobra nos ta kere den e pronto binida di Hesus. Pero no solamente kere, nos tin ku prepará e kaminda pa e binida di Hesus. P'esei nos tambe mester ta Juan Bautistanan òf Eliasnan. preparando e kaminda, predikando e mensahe di arepentimentu, kombertimentu, kual awe nos sabi ku ta e mensahe di e tres angelnan, Revelashon dieskuater, Repentí, kombertí, dikon? Pasobra e Reino di Dios ta serka. Anto, versíkulo sinku ta bisa, Anto Jerusalèm, henter Hudea i henter distrikto rònt di di Jordan tabata sali bin serka dje. So nan ta kere skucha pa e tempu e bèrdat presente den Juan su tempu. Nan kere sa, Bon, ta kiko e mensahe aki ta anto? Ta ken e hòmber ku ta prediká bistí na kueru di kame di bestia ei? Ta ke hòmber ei ku ta kome vegetariano ei ta ku ta prediká e no a bai skol dje fariseonan e e ya e tin su ministerio ayenan den desierto apart a e self support ministry den desierto Dios a aprob'é Dios a aprob'é e self support ei Juan Bautista e mes a bisa Elisabeth su mama kon e tin ku lant'é su tata Zakarias bo por les'ele Dus e mester a wòrdu lantá, e mester a bebe biña, e no mester a bebe sidra, e mester a tene un dieta spesífiko pa su mente por a kapta e mensahe pa e por a prediká. P'esei awe, mesun kos, e reforma pro salud ta kana huntu ku e mensahe final di tres angel. Dikon? Pasobra nan dos ta unu, e ta e man drechi, pasobra e ta yuda prepará kon e mente pa risibí kiko? E último mensahe. Wak awor. Anto e ora e ta bisa, e ta bisa, miéntras ku nan tabata, wak awor, miéntras ku nan tabata konfesá nan pikánan. Dus wak, e mensahe di Juan Boutista no tabata kiko ta, kon ku ta, un mensahe lalilale, riba riba, dal vla, saka vla. No, tabata un mensahe ku tabata hiba hende na unda? Konfeshon di piká. I awe mesun kos, nos mensahe mester hiba hende na unda? Konfeshon di piká. Right. Ban sigui. E ta bisa e ora ei shete, Ma ora ku nan a mira hopi di e fariseo i e saduseonan ta bin pa wòrdu boutisá, ki Juan a bisa nan? Boso generashon di víbora, Ken ta atvertí boso pa hui for di e furia? Den otro palabra, wak Juan tabata stret den su mensahe. Tabata un testimonio direkto. Dikon? Pasobra wak, un ta gewoon bin boutisá serka mi. Ah, kuantu hende boutisá? Sinku shen. Ah, skibi. Ah, oke, el a bira miembro di iglesia, sinku shen hende boutisá. Ah, pabien ke? No. Juan kere make sure ke hendenan aki a tuma un desishon manera mester ta, pasobra no ta number. No ta kuenti gana tantu alma anto, no. Ta kuenti e hende, kada un ta un, kada un hende ku ba bou di e awe mester make sure ku nan a repentí i kombertí. Pa nan no sigui biba den e mesun lifestyle ku nan ta tin promé ku e boutismo. Right. Nan sigui wak. E ta sigui bisa den Mateo tres ocho, P'esei duna fruta. Bo a mira bo? Ha? No ta gewoon baha den awa, kiko kiko dusha, ah, la bautisá, pabien, kore bras'é. No. P'esei duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. Dus awor ku bo a apseptá Kristu, awor ku amo a apseptá Kristu, mester por mira e fruta. Ey, warda. Ah, e tabata studia Beibel, awor el a kuminsá studia Beibel. Ah, e tabata skucha Bob Marley, awor ku el a kuminsá skucha himno seis treinta i tres di himnario. Ah, e tabata huma, awor ku e no ta huma mas. E tabata bebe, e no ta bebe mas. E tabata den fornikashon, e ta den. No, mester tin un bandonamentu, pasobra si no e kon tin efektividat. Ok, Markos un kuater, Juan Boutista a paresé den desierto, ke el a prediká? Un boutismo di repentimentu pa kiko? Pa pordon di piká. Anto mi ta gusta ku bo ta but'é, repentimentu pa pordon di piká. Wak, Dios ta pordoná nos. E ta mas ku dispuesto den su amor pa pordoná nos. Pero, bo ta kere Dios por pordoná mi, anto mi ta den mi koki ta bai? Mi ta den piká, mi di Señor pordon. Den piká, Señor pordon. Den pi, no, mester pidi Dios, Señor, na mi forsa pa bandoná e piká ei. Anto yori bo sa ku ora bo bisa Señor pordoná mi, El a pordoná bo. Pasobra no ta make sense, wak, no ta make sense wak un hende ta den lodo. No ta bèrdat? Den lodo ta chomboká den lodo, kupa tur fis, kara, ah, kabei pèkè pèkè di lodo. Anto bo ta drenta den lodo ei òf bo ta para riba un un di e mashina ku ta laba bentananan ei, ah, pues pa abo no shusha no. Bo ta baha banda di dje asin ku un hèmber di awa bañ'é, pero e ta den lodo ke ta bai, bo ta bañ'é. Ah, si mi limpi, bo ta bañ'é ke ta bai. E hende ta keda meun shushi. Pa e hende bira limpi, ke tin ku hasi? Bo tin ku kue e hende i sak'é for dje lodo, bot'é riba un vloer, anto bañ'é. Anto e hende ta baña, keda limpi, kara nechi, kabei nechi di gel, e ta keda limpi. Dikon? Pasobra el a sali for dje pokerí, el a sali for dje lodo. A mir'é? Dus asina ta ku e mensahe tambe, Repentí pa pordon di piká. No ta make sense repentí den, no tin repentimentu den lodo. Ok? Ta pasobra bo a realisá ku bo ta den lodo, bo ta repentí, sali for dje lodo. Ok, ban awor. E ta sigui bisa bo den e kuadro aki, Mateo kuater, kiko Hesus wak? Pasobra Juan Boutista a prediká un mensahe di repentimentu. Bo ta bisa, ai, ku ta Juan Boutista, un loko den desierto ku ta grita, ha, un richi ku ta move, ha. Pero wak awor, Hesus awor, Mateo kuater diesshete, for di tempu ei, Hesus a kuminsá prediká kiko? Repentí, pasobra e Reino di shelu ta seka. Wak, Hesus a kuema un mensahe. Ora bo verwagt ku Hesus ta bin prediká otro ko, Hesus ta bin amor, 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 ah Hesus sana so, Hesus a la duna nan di kome so. Sí, esei tabata parti. Pasobra e kier a mustra nan e amor di Dios, ken Dios ta pa nan, Dios ku nos, Emanuel, Dios ku nos. Pero, e ta keda te na sanashon, e ta keda te duna 5000 hende kuminda, E ta bai mas ayá. Pasobra Hesus sa kiko ta bini. E plan ta pa saka hende for di e kara dje enemigu. Ok? Pa hasi hende liber di bèrdat. A Saka hende for dje gara di piká ku diabel tin nos mará. P'esei, e mensahe di Hesus ta meskos ku di Juan. Ke el a prediká? Repentí, pasobra e Reino di Shelu. Bo ta bisa, Ai no, akí ta Hesus ku Juan. Ta nan dos so ta tin e mensahe ei, ke men awendia nos tin un prediká kon amor, ah, buta muzik p'e hóbennan no bai fe iglesia, ah, un tiki beat. No, kiko e ta bisa nos aki nanan? Wak awor. E di, wak, Apòstelnan awor, esaki no ta Hesus, esaki ta Juan. Apòstel awor, despues di Hesus. Kiko nan a prediká? Hechos tres diesnuebe, Repentí anto i kombertí pa boso pikánan wòrdu kitá. Mira ke men si e hende no repentí, anto lógikamente ken kombertí e piká ta keda. Wak, e kòke mester duidelik, rumannan. Sa awendia nos ta hunga wega ku hende su salbashon. Awendia nos ta bisa hende bin bautisá, duna nan un tiki studio, baha nan di awa, nan a keda menkó. No tin kambio. Ta p'esei Pedro ta bisa klaramente, si no, wak, repentí i kombertí pa boso pikánan wòrdu kiko? Kitá. Ke men si no tin repentimentu, si no tin kombertimentu, piká no por wòrdu kitá, pasobra bo ta den lodo. Bo tin ku sali fo'i dje lodo di piká. I ora bo sa, bo ta kòrda yu pródigo den kurá i porko. Pero ora el a realisá, Ey, mi tata, ora mi tabata na kas di mi tata, mi tabata pasa asina aki. Mi tabata tin kuminda, mi tabata tin paña, mi tabata tin tur kos. Ki mishi mi den lodo akinan? Anto el a realisá, el a bini na su konsenshi i di, No, awor ki mi ta sali for dje kurai porko aki. El a sali for dje. Bai sega su tata. Ah? Anto e su tata bisa tene ki wak, ey, ey, wak. Ah, fluit e kriá. Bisa e kriá tene ki kuminsá, kuminsá herebe wea. Ah, kuminsá herebe awa, a drecha kuminda, ah ok, abo drecha e mesa, ey be kue un paña limpi, ah stel biste yu hasié limpi limpi. So el a sali fe lodo. Bo a mira, dus e tata tabata wak tur dia ki ora mi yu ta bin. E tin ku wak ki ora bo ta bin, pasobra den lodo ei, ah, imposibel limpi den lodo. E ta duna bo man saka bo for dje lodo. Anto ora bo ta riba tera firme, ora bo ta seka dje, e posibel limpi. A mir'é? P'esei e ta bisa, Pa tempunan di refreskamentu por bin for di e presensia di Señor. Wak, diabel a gaña nos hopi aña. Laga nos kere ku nos por salba den nos pikanan. Génesis tres ta bisa bo klaramente, tin un gaño diabóliko e ta, Ah, bin manera bo ta, bo ta keda manera bo ta, bo tin ku bin manera bo ta, souiso so. Mi ke men shushi bo ta, bo men por laba limpia bo mes. Manera e teksto ta bisa den Jeremias, Akaso un leopardo por kita su strepinan? Ah, e por kita su manchanan? Un, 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 kon yama e kon? Un zebra por kita su manchanan? Akaso boso ku tin kustumber di hasi piká por stòp? No, ta ami, Hesus ta bisa, ta duna bo e poder. Ok, rustig. Wak awor. E ta bisa ku, ok, pues si e santuario ta pa Dios biba meimei di nos, pues e ora ei Beibel ta bisa, e ta bai mas profundo dor di bisa ku nos kurpanan tambe ta un tèmpel den kual Dios ke habitá den dje, kual mester ta limpi tur dia. Pa e spiritu di Dios por keda habitá den dje. Wak e, wak e palabra bon. E mester ta kon? Limpi tur dia. No awe si, awe sabat, e kurpa ta limpi limpi, ah, awe, ok. Manera hopi, hopi bia hende ta bisa, ey no gaña, pasobra awe ta sabat. Ah, ey no hasi kiko, pasobra awe ta sabat. No ta bèrdat? Tin bia bo ta tende hende bisa, no gaña, awe ta sabat. Gaña. Niun dia bo no mester gaña. Pasobra bo ta sabat bo no ta gaña. Ta manera solo ba bo ta come otro. Ok. Keda habita den dje. Dios ke keda habita. Nos ta e bodily temple. Di cual mester ta keda liber di tur mancha di pica pa nos nombernan por keda skibí den e buki di bida. Ok? Wak awor. Nos kana rápidamente. Kiko Señor a bisa e muher? Juan ocho diesun. El a bisa, Ni un, Señor. I Hesus a bisa, Wak, ami tampoko no ta kondená bo. Mir'é, pasobra e muhé a binse ku Hesus ku su piká. Binse ku Hesus ku su problema. Binse ku Hesus shushi manera ta ei. So e mes no por limpia su mes. Ah, e por saka su mes for di chukumpei ku piká, ah, desishonnan malu in keda den dje. Pero wak awor, el a binse ku Hesus, kai na su pianan. El a repentí, e di, Señor, mi ke un kambio. Ah, el kai na su pia ta nifiká orashon. El a baha den orashon, Señor, mi ke un kambio. Ta bo so, wak, bo ta mi úniko, úniko speransa, mi no tin otro. El a roga na Dios. P'esei Beibel ta bisa bo, e no kere ni hisa su kara p'e mira Hesus. Dje malu e tabata sintié den presensia di Esun Santu. I Dios yen di amor, yen di wak, ta esei nos tin prediká. Nos papia di amor di Dios, no ta gewoon Hesus stima bo. Ey, bo sa ku Hesus stima bo? No, nos tin ku prediká e amor di Dios den pordon. Pa hende binse ku Hesus pa pordon di piká, arepentimentu i kombertimentu. Den e kuadro ei nos tin ku prediká amor di Dios. Pasobra Beibel bisa bo tambe, bo no sa òf boso ta menospresiá, Pablo ta bisa, e rikesa di su kariño, sin sa ku e amor di Dios ta hiba nos na unda? Repentimentu. Ban bek awor. E ta bisa, Ami tampoko no ta kondená bo. Wak awor, wak e siguiente palabranan awor, Bai, i di awor padilanti no hasi kiko mas? No peka mas. Señor, e koki ta imposibel. Awendia tin hende bisa bo ku ta imposibel. Pekador nos ta, ah, nos tin ku keda peka, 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 pasobra pekador no, imposibel, pero wak, bo por bisa awe, Steven, bo mensahe ta fanátiko. Bo mensahe ta, komo se yama e koi? Ekstremo. Ha? Bo ta un ekstremista pasobra bo ta prediká bai i no peka mas. Pero si ami ta un ekstremista, anto ken Hesus ta ayori? Ta Hesus a papia nan aki. I Hesus a bisa, te para skibí aki, un ta Steven, un ta, un ta, ha? Hesus a bis'é, Bai i di awor padilanti no peka mas. Ke men si, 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 si un hende ku ta bisa bo haña viktoria riba piká den Hesus, bandoná piká, ta un ekstremista, anto Hesus tambe ta ayori. Pero no, Hesus no, pasobra Hesus ta amor. Awel, ta e mesun mensahe ku Hesus a prediká, ta e mesun mensahe ku Steven tambe ta prediká. Mi por prediká otro. So Pablo a bis'é den Galationan unu, seis te ku nuebe, Maldishoná ta esnan ku ta prediká un otro evangelio. Bo a mir'é? Anto Pablo a bis'é tambe, No ta hende mi ta a trata di agradá, sino mi ta mi no ta sirbidó di Dios. Dios ta un evangelio nos tin prediká pa hiba hende na konfeshon, pordon, pa e hende su nòmber por wòrdu skibí den e buki di bida. Ta esei nos ke i ta esei e hende mi ta maginá mi tambe ke. Wak awor. Dus Hesus a bis'é, Bai i no peka mas. Dus e mes un power ku a limpia e pekador aki. E mesun power ku hasié limpi manera sneu, blanko manera lana. E mesun poder ei ta dun'é viktoria riba e pikai. Ke men ora Hesus wak bek en por haña Maria, a Magdalena bentá atrobe den mesun kamber. En por hañ'é den prostitushon mas. No, Maria mester a bandoná ku su poder, ke men e poder di Dios, Bandoná piká di prostitushon. Wak awor. I es mas, te mesun lidernan in keda e kondishon eidan. E ta bisa un muher ta simbolisá kiko? Iglesia. Wak mire, nos a bai un tiki mas profundo awor. Dios a bisa e muhé, bai i no peka mas. Pero muhé, den otro sentido, ta representá iglesia tambe. Wak awor. Pues, kiko Dios ta bisando su iglesia awe promé ku e porta di grasia dal sera i e huisio terminá? Dios ta bisando su pueblo, Bai i no peka mas òf sigui den piká mas. Bo a mira awor? Bo a wak e aplikashon pa nos tempu awor? Pasobra nos ta bisa, ah, esei ta Maria Magdalena, piká kiko kiko, skibi abou, hendenan no tira esun ku tin e promé piká, no tin piká tira e promé piedra, ah. Pero e tin un aplikashon awe pa ami ku bo ku ta iglesia di Dios. Nos tambe mester bai i no peka pasobra Hesus ta terminando kiko? Su obra di ekspiashon na nos fabor. Bo a realisá ku si Hesus stòp di intersedé, anto mi nòmber no tin pordon skibí su tras. Mi nòmber no ta den e buki di bida? Sòri. Wak awor. Sòri pa mi, sòri pa kada hende ku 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 mai, rumannan ban herstèl. Pues, Dios ta invitando su iglesia pa kiko? Optené viktoria riba piká. Promé ke stòp di intersedé ta un yamada urgente. Hesus ta rogando. A? Hesus ta intersediendo i nos mes ta rogando. Wak awor, si nos tende su bos, ki nos tin ku hasi? No hasi nos kurason duru miéntras ku e ta boga. Ami i abo tin ku roga. Ruman, wak, e kòki ta serio. Di mi nos kier sa ku aki ta gewoon un mensahe lali lali ku no e koki ta serio. Un be ki nos ta resa ruman Shandy, Denise, un be ki nos ta bai di orashon kora share e video, kora skibi boso petishonnan di orashon. Wak awo. E ta sigui bisa prome Korintionan seis diesnuebe, mi ta bai un tiki rapido, ok awoki, ok. E ta bisa, òf boso no sa ku boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Ke men wak, no ta solamente e santuario selestial, pero e santuario selestial tin riba sí, pero aki bou Dios tin kiko? Un santuario di e kòpi kòpi aki, ok, e tèmpel aki den nan, kaminda Dios ke habitá meimei di nos. Wak awor, ha? Un te kòki. Sorry, si links. Un te koki. Se koe de pom sanger. Aki desishon ta tuma lugar. Wak awor. Anto ta bisa kende ta. Den boso. Bo ta kòrda el a bisa, Traha un santuario pa mi, pa mi por keda biba meimei di boso. Wak awo. E kurpa mes awo ta un tèmpel di Spiritu Santu, kende tin den, kende ta den boso, kende boso tin di Dios. Bo a mir'é? I ku boso no ta pertenesé na boso mes. Ha? Pasobra boso a wòrdu kiko? Kumprá. Kristu Hesus a kumpra nos ku un preis presioso, ku su bida. Ku su sanger el a paga pa nos. Wak awo. Anto e ta bisa yori, P'esei, p'e rason ei, rumannan, glorifiká Dios den boso kurpa. Laga nos skue tèks otro rápidamente. E ta bisa, Pasobra nos ta un holó dushi, dos Korintionan dos diesinku, a. Mira wak, nos bai bèk. Dus, e tèmpel tin di aber ku kiko? Santuario. Wak awo. Holó dushi tin de ber ku kiko? Santuario. Esaki ta e lenguahe di santuario. Wak awo. Pasobra no, nos ta un holó dushi di, pa, di Kristu. Pa Dios, meimei di esnan ku ta wòrdu salbá i meimei di esnan ku ta peresé. Pa esun un holó di morto, pa morto, i pa e otro un holó di bida pa bida. I ken ta kompetente pa e kosnan aki? A mir'é? Dus awe Dios ta haciendo un yamada pa nos, pa nos corda cu nos ta tempel, pa nos corda cu nos mester ta un holó dushi. Ok, kico mas? E ta sigui bisa nos rapidamente. Den e, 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 e King James Version ta bisa, For we are to God the fragrance of Christ among those. E fragancia, bo a mir'é? Kiko mas? E ta bisa, Efesios sinku dos, I kana den amor, meskos ku Kristu tambe stima nos. Bo ta kòrda e promé tema, e di dos tema? Ok, bai wak e, si bo no a wak e. I a entregá su mes pa nos, un ofrenda di sakrifisio na Dios komo kiko? Un holó dushi. Bo me awe nos bidanan mester un holó dushi. De otro palabra, nos mester ta esnan ku ta hiba kiko? E bon nobo. E mensahe di rekonsiliashon. Dos Korintionan kapítulo sinku, versíkulo diesshete, diesocho, diesnuebe. Un mensahe di rekonsiliamentu. Dios Den Cristo, reconciliando e mundo cu su mes. Un mensahe dushi pa e pecador por yega na arrepentimento. Wak awo. E ta sigui bisa dos Corinto dos dieskuater, Ma gracia sea na Dios kende semper ta guia nos den e triunfo, den su triunfo den Cristo. I ta manifestá dor di nos e, kiko? Holo dushi. Bo mira e lenguahe di santuario ei, di konosementu di dje den tur kaminda. Sigui, ban sigui. Ok, through the diffuses of the fragrance. Bo mira e? Of the knowledge of in every place. E fragansia. E olo dushi, ha? Romano diesdos unu. E ta sigui bisa, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdia di Dios, pa presentá boso kurponan komo kiko? Sakrifisionan bibu i kon? Santu. Kiko mas? Aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi kon? Literal no, spiritual di adorashon. Bo a mira santuario den dje atrobe? Bo a mira kon e santuario, e mensahe dje santuario ta kontinuá ketu bai te na final? Dus miéntras Hesus ta hasiendo su obra ei ariba, tin un obra tin ku tuma lugá den e tèmpel aki, e santuario den mi mente aki, kaminda Dios ke ta, mester tin un trabou ta tuma lugá. Ke mi no por biba kon ku ta, ta esei ta e point. Pasobra mesun kos ku e lugá santísimo ta santu, mesun kos mi bida tambe mester ta santu. Imposibel. Dios ta den un lugá santu, ami ta biba kon ku ta. Pasobra el a bisa Moisés ora el a yega na e palu ku ta kima, ku no ta kaba na nada, e di ku Moisés, Kita bo sandalia. Pasobra e lugá kaminda bo ta pará aki ta kiko? Lugá santu. Kaminda Dios ta, ta santu. Dus si e tèmpel aki, ok, kaminda Dios ke habitá aki, mester ta santu. Tin hende bisa bo awe, nos, ai no, ken ta santu? Niun hende bisa man. Ah no, nos no por ta santu, pekador nos ta. E koe ta un mentira. Bo por ta un pekador, nos tin e naturalesa pekaminoso si. Pero nos no mester bibando den piká. Ke men ora ku nos bisa ken ta santu, suppose di tur hende den iglesia su man bailaria. Ok? Ban wak awo. Pasobra wak, nos mester, nos, nos mester presenta nos mes komo sakrifisionan bibu, kurpanan komo sakrifisio bibu i santu, anto e ora e ta aseptabel den bista di Dios. Kiko mas? Revelashon ocho kuater. Revelashon ocho kuater, rumannan. Kiko mas ta sigui bisa nos? E ta bisa, Wak, i e huma di esensia, huntu ku e orashonnan di e santunan. Bo mira p'esei nos ta bai resa awe. I a subi bai dilanti Dios for di e angel su man. Bo mira e ke men e orashon ku nos ta hasi den e tèmpel, e mente, ok, ta subi komo un huma, ok, i bai serka Dios. Bo a mira dikon awe e mensahe di e santuario ta vital, di importansia, ta bèrdat presente pa nos tempu? Hopi hende ta bira nan ta, Ai no, prediká Kristu ta amor, Dios ta amor, kiko kiko. Siendo ku e tèmpel aki ta shushi shushi. Bo ta kere bo por topa Dios asina? Wak awo, ami por topa Dios? No. Mester tin un limpiesa. Wak awor, Hebreo ocho dies. Pasobra mi sa ki ta e aliansa ku lo mi sera ku e kas di Israel despues di dianan ei. Kiko Dios ta hasi? Señor ta bisa, Lo mi pone mi leinan den nan mente, i lo mi skirbi nan riba nan kurason, i ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Ke men di awe e mesun lei ku tin den e Arka di Aliansa, e Lugar Santísimo. Kaminda Hesus awoki a ta intersediendo pa nos pasobra piká, un Juan kapítulo tres versíkulo kuater ta bisa piká ta kibramentu di lei. I e lei ta den e Lugar Santísimo, a den e Arka di Testimonio, e Arka di Pakto. I awe Dios a kue e arka ei. E lei ei skibié na unda? Den mi mente. E pòchi maná, ok, ku ta representá reforma pro salú, mi mester ta praktikando awe den e kurpa pa e keda limpi. A mir'é? Anto e bara di Aron, e outoridat saserdotal ei, awe Kristu tin e. E mester tin e outoridat den mi bida. Bo wak esei? Dus e santuario ta bibu i aktivo awe. Mester ta bibu i aktivo awe den mi mente. Ban rapidamente. Ok, pues kiko Dios ke bisa nos awe anto? Nos no por permití enemigu vense nos, pero mas bien nos mester risistí diabel i vensé, paso si Dios no ta habitando den e tèmpel di bina piká, e ora ei ta diabel mes ta habitando meimei di nos. I ora bo bisa un hende, sí, pero ta diabel, nan ta bisa, no, No yama mi diabel. Kiko? Bo no ta yama mi diabel. Pero e bèrdat, e mensahe p'e tempu aki ta pa saka ami i abo for dje kondishon ei i hiba nos na santidat. Esei mi a splika. Hustifikashon pa medio di fe, santifikashon pa medio di fe pa drenta glorifikashon. Wak awo. Nos wak. Ok, nos ta sigui bisa nos Señor, nos mester resistí enemigo. Wak awo. Santiago 4, versículo 4. Boso adúlteronan, boso no sa ku amistad ku mundu ta enemistad pa ku Dios? P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes enemigu di Dios. Ke men awe, P'esei nos ta kuminsá ku e teksto den Joel, e teksto den Jeremias, pa mustra ku Dios ta bisa, Bolbe serka mi kon di henter bo kurason. Wak, nos no por tin Dios sesenta por shento, diabel kuarenta por shento òf mundu kuarenta por shento. E no ta bai. Pasobra amistat ku mundu, manera Hesus a bisa, djis un tiki zuurdeeg ta daña henter e mansa. Bo a mir'é? Either you are with me or you are against me. Wak awo. Santiago kuater shete te ku dies. P'esei, someté boso na Dios. Bo a mira awo? E ta kuminsá na kiko? Someté boso na Dios. Wak awo. Resistí diabel awo den mi nòmber. Resistí den mi poder. So bo por riba bo mes. Ok, diabel ta wayá bo manera ke. P'esei bo tin someté promé na mi. Ok, mi saka bo fo'i dje lodo ei, resistí kada bes ke kin ka bo bek den lodo di piká ei, anto lo e hui for di boso. Versíkulo ocho, Hala serka Dios, tur tur awe. P'esei nos a bisa, E siman di orashon no tin mag di kaba. E siman di orashon tin un keda awe te ora Kristu bini. Wak awor. Ok, wak awor. Anto ta bisa, Hala seka Dios i hala seka boso, limpia boso mannan, boso pekadónan. Mira, man shushi ta pekadó. I purifiká boso kurason. Mira, kurason shushi. Ah, boso di kurason dòbel. Ah, Sabat ku Hesus. Ah, Hesus tin poder, kiko kiko, ah, fe te viktoria, tur e konan ei. Sabat, ah, den siman, diabel diabel. No, Dios ke pa nos ta santu 24/7. Wak awor. Anto ta bisa yori, sea afligí i lamentá i yora, laga boso harimentu kambia den yoramentu i boso goso den tristesa. Dikon? Pasobra Dios ke pa nos yega na un tristesa pa ku piká. Haña odio riba piká, Proverbionan ocho, versíkulo dieskuater. Humiyá boso mes den e presensia di Señor i E lo halsa boso. Rápidamente, ban sigui. Kòrda tentashon no ta piká, rumannan. Pero si nos kai den tentashon, esaki ta duna lus na piká. Yori si. Dios nunka ta tenta hende. Dios por proveé un salida riba kada tentashon ku diabel bin kuné riba nos. Kumen Dios no ta tenta, tentashon no ta bin di Dios. Bo por lesa esei den Santiago unu, versíkulo diestres te dieseis. Bo por lesa tambe den un Korintionan dies, versíkulo diestres. Ban sigui rápidamente. Saving Grace. E ta bisa den e buki di Message to Young People, página 131, paragraf 3. I saw how grace could be obtained. Skucha bon. Go to your closet. Bai na bo kashi. No, kashi no, si. Bai den bo kamber. Den e kaso aki. And there alone plead with God. Kiba di un plead with God? Kiba di un bisa? Kiba di un roga na Señor? Create in me, crea den mi un curason limpi, o Dios, y renoba un spiritu recto den mi. Anto di bisa, Be earnest, be sincere, fervent prayer alleviate much, Jacob like wrestle in prayer, agonize, Jesus in the garden sweat great drops of blood. You must make an effort. Do not leave your closet until, kiba ta bisa? Don't leave your closet until, te ora, you feel strong in God. Then, kiko? Kana bai homene nada un pasa, dal bai no. Then watch. Huh? Vigilá. And just as long as you watch and pray, you can keep these evil besetments under, and the grace of God can and will appear in you. Bo a mira awo? Ke men tanten ku mi ta keda watch, tanten ku mi ta keda pray, anto e ora mi por keep, e ora ei mi por kita tur evil besetment. Pero promé mi tin un bai di orashon. Roga na Dios, krea den mi un spiritu rekto. A mire? A mire? A krea un kurason limpi den mi i pone un spiritu rekto den mi. Anto den e kuadro ei Dios a wòrdu duna bo e grasia vensedor. Wak Mateo seis, versíkulo seis, Ma abo, ora bo ta hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden. Bo a mira abo? I ora bo sera bo porta, hasi orashon na bo Tata ku ta den skondí, i bo Tata ku ta mira ku den skondí lo rekompensá bo. Tremendo, no? Ban wak un otro cita mas. Mensaje para los jóvenes. E ta bisa, God forbid that I shall cease to warn you. P'esei awe mi hinta, Dios forbid, God forbid, asina a, ku mi ta stop di, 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 di bisa boso algo. Wak awo. E ta bisa, spierta boso. E ta bisa, young friends, Sea den fe of hoben literal, Seek Lord with all your heart, henter bo kurason, rumannan. No mitar mitar, lali lali, sate batata, ha, mitar mitar, no, full kurason. E ta bisa, Come with zeal, ha, and with your sincerely feel that without the help of God you perish. When you pant after him as The hart panted after the water brooks. Then, e ora ei, will the Lord strengthen you speedily. Ah, e ora ei. And then will your place pass all understanding. Then your peace pass all understanding. If you accept salvation, you must pray. Take time. Be not hurried and careless in your prayer. Beg of God to work in you a true reformation, that the fruits, ma mira Juan Bautista su mensahe, duna fruto ku ta kuadra ku arepentimentu, wak awo, then the fruit of His Spirit may dwell in you, and you shine as light in the world, but not a hindrance of curse to the cause of God. You can be help, a blessing. You can be a help, a blessing. Does Satan tell you that you cannot enjoy salvation full and free? Believe him not. Powerful, rumannan. Mira un mensahe aki si. Powerful. Pasobra ta den orashon e poder ta sinta, rumannan. Wak awo. Ora kere ta Jacob so. Wak awo. Jesus prayed for strength to endure the trial. Wak awo. Few will follow the example of our Savior in earnest. Wak awo. Ate fragrancia, frag, no. Sorry. Frequent prayers, orashon frekuente, e palabra, por esaki hoy fini boka. To God for strength to endure the trial and to perform the daily duty of his life. Christ is the captain of our salvation, and by his own suffering and sacrifice has given an example to all his followers. The watchfulness and prayer and persevering effort were necessary on their part if they would rightly represent the love which dwell in his bosom for the falling race. E ta sigui bisa. He offered upon his supplication to the Father with strong crying and tears in behalf of those who for those whose salvation he had left heaven and come to the earth, this earth. Then how proper, yeah, how essential that men should pray and not faint. Mira e importansia di orashon, mi ruman. Nos ta terminá, nos ta terminá. Just hold on. Hold on un ratu. It is the strength of Christ was in prayer. He had taken humanity and he bore our infirmity and become sin for us. Christ retired to the groves and mountains with the world and everything else shut out. He was alone with his Father. With intense earnest, he poured out his supplication and put forth all the strength of his soul in grasping the hand of the infinite. When new and great trials were before him, he will steal away to the solitude of the mountain and pass the entire night in what? In prayer to his heavenly Father, mi rumannan. Mira, Jesus no a joke. Jesus no a bisa, ai, e kakita, ai, po dal vla saka vla, dal di karpite, ah, awe mi un rol, Miami de ba iglesia prediká, ah, ma nada un pasa. No, un bida konsagrá, un bida dediká. The Satan Challenge, awe, Closer to God Challenge. No un siman so, tur dia di mi bida, tur dia di bo bida. Wak awo. In Christ, the cry of humanity reached the Father of infinite pity. Wak awo. As a man. No, komo Dios, no. As a man, kiko el a hasi? He supplicated the throne of God. Mira, till his humanity was charged with the heavenly current that should connect humanity with divinity. Through continual communion, he received life from God, that he might impart life to the world. Wak awo, ai, kaki ta Jesus, Jesus so pase kaki ami, ya komo ku mi tin ku tra. Ku mi tin bai skol, mi no tin tempu pa tur dia di nobo ta spiritual. Ok? Awe mi ta spiritual, mañan mi sa studia un kos sinku minüt, studia riba riba, lesa riba riba. No, wak awor. His, esta di Kristu, His experience is to be king. Ours. Su eksperensia mester bira di nos. Wak awor. Ta p'esei awe mi ta dediká lanta meinta pasa ku boso den e studio aki. Ok, mi por a keda drumi. Mi ta tin soño. Mi ta tin gana i kama tabata dushi kayente. Bo a mira mi a dal mi ko berde kinan mi keda un tiki kayente. Kama ta dushi. Soño ta dushi. Ah, wak televishon ta dushi. Pero mi di, no, Señor yuda mi. Dame un mensahe pa mi mes promé. Yes. Anto kaba, laga mi kompartié ku bo pueblo. Wak awor. Pues tin poder di orashon pa mantené nos den nòmber, nos nòmbernan skibí den e buki di bida. Hudas, versíkulo 24, ah, promé ku Revelashon, e ta bisa, Awor na esun, esta Dios, ku tin ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria, na e úniko Dios nos nos Salbador pa medio di Jesucristo, ha, nos Señor, sea gloria, mahestat, dominio i outoridat promé ku tur tempu i awor i Pa semper. Ken ta poderoso? Ami? No. Abo? No. Ken? Esun, Dios, ta poderoso. E por warda nos pa nos no trompeká i E por hasi nos para kon sin kulpa den presensia di Dios. Wak, ora bo wak bo mes, bo ta puntra bo mes, Kon mi ta hasi? Di bèrdat, e naturalesa malu ku nos tin aki, Kon mi ta hasi para sin kulpa dilanti Dios? Wèl, Hesus tin un solushon. Hesus di tene aki, Bo no por lucha ku bo propio poder. Juan kapítulo diesinku, versíkulo kuater i sinku ta bisa, Si bo keda den mi i ami den bo, boso lo duna hopi fruta. Juist. Ban wak awor. Ban pa nos por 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 yega. Tin mena ta bisa, Omo Steven, mensahenan ta un tiki largu. Mensahe no mester largu. Pero awe, Awe, mi tin ku trese e studio aki, pasobra wak, tin bende ta bisa bo, ai, mensahe no mester largu, trese un ko sinku minüt, ah, despues kabi trese un ko sinku minüt, bolbe den mesun lodo atrobe, no, Dios ke pa nos spièrta nos rumannan, bo sa kiko ta amor? E koki, esaki ta amor, yuda mantene e karnénan riba e kaminda, wak, ami, mi no ta risibí pago efektivo di sèn, mi mester. Sa ki mi ta risibí? Grasia di Dios, amor di Dios, pasenshi den e prueba, esei mi ta risibí, fortalesa den e prueba. Miéntras ku mi ta prediká, duna estudio, bo sa kiko e ta hasi ku mi? Fortalesé mi, yuda mi tene mi riba e kaminda. Mi ta sèn, sèn ta tokó, mi ta haña nada, mi ta haña diesmo, mi ta haña ofrenda, mi mester, mi mester di Cristo, koe mi mester? Wak awor. Wak Lucas, wak kon Lucas ta bisa aki. Ta gusta kon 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 Hesus a papia ku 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 Pedro kinanan. Ok, wak e ho. Um, laga mi wak si ta den Lucas mes e ta. Ok, Lucas, um, no, segun mi ta, of ta Juan, Juan mi ta kere ta den Juan mi. Ok, uh, si, Juan e ta, wak e ho. A mi nabi rapidamente, mi no ta bai lesa tur. Juan capítulo 21, versículo 15, eigenlijk te 17 ta. Jesús a puntra Pedro, bo stima mi? Pedro di, con palabra, Señor, mi stima bo. Después Jesús a bolbe puntr'é, Pedro, bo stima mi? E di kuné, sí, Señor, bo sa ku mi stima bo. El a bis'é, Pastoreá mi karnénan. Despues, di tres bia, versíkulo 17, Hesus a puntr'é, Simon Pedro, yu di Jonas, bo stima mi? Pedro bira tristu. Ha? Pasobra pa di tres bia el a bis'é, Bo ta stima mi? I el a kontest'é, Señor, bo sa tur kos. Bo sa ku mi stima bo. Hesus a bis'é, Kuida mi karnénan. Bo sa ki ta amor? Kuida mi karnénan, duna nan alimento. Ha? Duna mi karnénan alimento pa nan mente, pa nan prepará pa mi benida. Ta bèrdat? Nos tin ku prepará otro pa Hesus su binida. Ha? Ora bo trese mensahe lali lali riba púlpito, ha? Bijbelstudie ku no ta santifiká e alma. P'esei ta e bèrdat presente ta loke e pueblo di Dios tin mester. E ta uni e rebaño, e ta santifiká e alma. P'esei ta e bèrdat presente. Wak awor. Ok, Kolosensenan. Wak si nos ta di e tanda final, rumannan. Nos ta bai. Ok, awor si. Ok, Kolosensenan. E ta bisa, e ta bisa na kende Dios ker hasi konosí kual ta e rikesa di e gloria di e ministerio di e paganonan. E ta bisa ku Kristu den boso, bo a kunda Kristu ke ta? Den boso, e speransa di gloria. I nos ta proklam'é, klaro, spiertando, bo a mira ei, awe mi ta spierta bo, spiertando tur hende, siñando nan tur hende ku tur sabiduria pa nos por presentá kiko? E hende Perfecto den Cristo Jesus. Ke men wak e amor, nos a kabi lese den, den Juan awoy. Pedro, bo stima mi? Sí, Señor. Cuida mi carnénan. Steven, ha? Ami. Bo stima mi? Sí. Cuida e carnénan pa mi. Den Iglesia Refugio, ha? Cuida e carnénan cu ta riba YouTube ei. Cuida nan. Con? Bishita nan. Ok? Ha? Care pa nan. Ok, loke bo tin bo por duna. Sowiso si mi mi no ta miyonario dus mi por kana duna tur hende baki kuminda mi mes. Bo por wede si mi ta miyonario ta otro asuntu. Ok, pero fe dje tiki ku mi tin lo mi por komparti si. Ah, Dios ta verwagt esei di mi ku bo. No ta bèrdat? Pero tambe alimentá nos spiritualmente. Ok, pa presenta e hende perfecto den bista di Dios. Alright? Génesis 1, 17, 1, Deuteronomio 8, 13, Salmo 119, 80, Proverbionan 11, 20, ah, Job 1, 8. Tur ta papia, te, saca screenshot di dje. Sea perfecto, mester ta perfecto, curason perfecto, ma esnan perfecto, un homber perfecto, Job. Ma mire, wak Salmo 119, 80. Laga mi kurason ta perfekto den bo statutonan, pa mi no keda brongosá. Amen. Ban sigui usa, nos tin ku terminá. Ok. P'esei Hesus ke pa nos ta unu kuné. Juan kapítulo diesshete ta bisa esei, 20 te 23. I esei lo sosodé na final di e aña, esta e dia di ekspiashon den e santuario terenal, pero awe nos ta wardando e ekspiashon final, Kristu terminando su obra. Juist. Ban sigui. Ban mir'é, Dios ke ta den nos, Juan 14, 17. Esei ta nifiká Day of Atonement. At one. Atonement. Un ku Dios. Ah? Ah, wak ta bisa, Ma boso konosé, pasobra ta biba serka boso i den boso. Juist. Ban lesa esaki. Mi ta bai un tiki rápido ya mi por klousurá. E ta bisa, As the future of the continents are reproduced with earning assurancy on the polished plate of the artist, so the character is faithfully delineated in the books above. Yet, how little solicitude is felt concerning that record which is to meet the gaze of heavenly being. Wak awo, Could the veil which separate the visible from the invisible world be swept back, and the children of men behold an angel recording every word and deed which they must meet again in the judgment? How many words they are daily uttered would remain unspoken? How many deeds would remain undone? Mire, Si nos por a mira awe kon e angel ta skibi kada, kada kos ku nos papia, kada akto egoista, kada kos ku nos hasi kontra un ruman, papia kontra un ruman, papia trailon di hende, hasi malu ku hende, keda sin yuda hende, keda sin prediká e bèrdat presente. Kuantu kos! Si nos por a mira e angel skibié, nos lo a mira kuantu kos tin skibí tras di nos nòmber. I ainda nos ta pretendé ku nos nòmber lo keda den buki di bida. Nò! P'esei awe Dios ta hasi un yamada na repentimentu, shonnan. P'esei awe, E ta bisa, Sin anto, sea ku boso ta kome òf bebe òf kiko boso ta hasi, hasi tur pa e gloria di Dios, rumannan. Bin! Isaías 6, 14 ta bisa, Bo ta bin na yudansa di esnan ku ta gosa di hustisia, right doing, righteousness. E ta bisa ku ta kòrda riba bo den bo kamindanan. Mira, bo tabata rabiá pasobra kiko? Nos a peka. Nos a sigui den nan tambe pa hopi tempu. Bo a mir'é? Anto nos lo wòrdu salbá? Esei ta e pregunta. Nos a sigui den nan. Nos lo wòrdu salbá? Kiko e kontesta ta? No! Nos no por wòrdu salbá den nan. P'esei wak awor. Wak awor. E ta bisa, There are many who, whose hearts are aching under a load of care because they seek to reach the world's standards. Ok, saka un screenshot di dje, sigui les'é, pasobra mi tin ku sigui pa mi terminá. Esaki mi ke lesa si. Many who profess to be Christ's followers have an anxious, troubles, troubled heart because they are afraid to trust themselves with God. Nan no ke fully surrender. Nan ke entregá mitar mitar. Nan tin miedu di entregá kompleto. Wak awor. They do not make a complete surrender to Him, for they shrink from the consequences that such a surrender may involve, unless, wak awor, te na momentu ku nan hasi un sumishon kompleto, nan no por haña pas. P'esei, awe Dios ta bisa, No tin he wak, awor, versíkulo ocho, mi ta skep bai, ma awor, o Señor, abo ta nos Tata, nos ta e klei, i abo ta nos alfarero, i nos tur ta e obranan di bo man. I nos ta klousura. E speransa aki nos tin komo un anker di e alma, pa un speransa sigur i firme, un ku a drenta tras di e velo. I awor mi ta bai lesa, mi ruman. Awor mi ta bai lesa e petishonnan pa nos por bai resa. Si tin mas petishon, manda nan. Wak e challenge, e idea di e challenge aki no ta solamente di tene un serie di tema, ok, pa Steven ta prediká. No, no, no. E idea ta closer to God. Wak, ami ke hala serka di Dios mas, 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 mas. Mi ke ta un ku Dios. Manera Enok. Beibel ta bisa a kana ku Dios i Dios a tum'é. Manera Noé, den un dia malu, den un mundu malu yen di piká. Beibel ta bisa Noé a haña grasia, Génesis kapítulo seis, i el a kana ku Dios. Den Babilonia, Daniel, den un pueblo pagano, rei pagano, A Meimei di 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 hasidónan di brua, miradó di destino, Daniel i su tres amigunan a sobresalí. Daniel kapítulo nuebe ta bisa, Señor a skucha bo orashon. Dikon? Pasobra ta masha stimá mes. Mi imaginá bo shelu bisa, Steven ta mi yu stimá. Shelu bisa, Denise ta mi yu stimá. Shelu bisa, Shanti òf Shandy Molina ta mi yu stimá. Shelu bisa, Marelva ta mi yu stimá. Shelu bisa, Mincha ta mi yu stimá. Shelu bisa, Nozi ta mi yu stimá i tur e sobranan ku ta wak. Awe imaginá bo shelu ta kontentu ku bo. Ta p'esei nos mester get closer to Jesus. Esei ta nos challenge te ora Cristo bin. La mi resa e orashon si nos ta bai resa. Ok, nos tin petishon, nos sa ku nos ruman Nela tin kibrante di salú físiko, ah, e ta pidi pa orashon. Nos ta bai resa pa bo Nela awe, pa kurpa, pa bo kurpa físiko i spiritual. Nela ta pidi pa e Spiritu Santu pa hala mi famia i tur dia mas serka di nos Señor. Yes, nos ta bai resa p'esei, nos ruman Nela. Ok, Shandy, kora bon, si tin mas petishon, manda nan. Ah, pasobra nos ta bai resa awe mehinta. Pa mi por hala mas serka di Dios, Shandy ta pidi. Amen. Pa e por studia su palabra mas i mas i pa famia apseta Hesus ku Yeis. Nos ta bai resa Shandy tambe pa ku esei. Marelva, ok, ta resa pa Jeon i tambe su famia por apseta Cristo komo Salbador, ok, pa e mes tambe tur dia hala mas serka i tambe pa tur por drama su Spiritu Santu. Yes, nos ta bai res'é. Ok, Marelva ta bisa Dios benshoná bo, amen, bo tambe hermana. Mincha tambe, hoben, ah, ok, e tambe ta pidi, ok, ah, nos mester tin ah, um, purá pa e palabra di Señor, juist, amen, nos ta bay reza. Um, nos si tambe skibi un mensahe, pero mi no ta mirando mas, pero no ta nada, si bo tin bo peticion, mand'é tog, nos ta bay reza, nos ta bay reza, mi ruman. Minchi, nos ta bay reza ke promesa, ya. Un oracion pa mi famia, pa hala mi mas cerca di Dios. Ok, laga nos bay den oracion. Laga nos baha nos cabes caminda nos ta, cada un di boso, y nos ta bay reza den momentonan aki. Ok, Denise, ah, Shandy, Marelva, Mincha, Nosi y sobranan, nos ta bay haci oracion. Tata di amor, awe me hinta nos ta bin bo dilanti. Señor, cu tur e peticionnan aki bo scucha di Denise, nos ruman Nela. Señor ta pidi, Señor, bo sabi cu su curpa ta no ta masha bon, e ta sinti su curpa malu, Tata. Pero nos ta pidi bo recuperacion pa su salud fisico, Tata. Señor, asina mes el a bin bo iglesia ayera. El a sinti ke no por keda kas, e mester bin adorá. I el a bin, Señor. P'esei bo ta mira su anhelo, su zelo, su deseo pa sirbi bo. P'esei, o Tata, rekompensá su fe. San'é, Señor. Bo a bisa, Pidi, lo bo haña. Bati, i lo wòrdu habrí pa boso. Señor, el a pidi, el a bati, el a yama. Señor san'é, dun'é salud. Pero nos ruman Nela no ta pidi solamente salud físico, e ta pidi salud spiritual tambe. E ke hala mas serka di bo, Señor. Nos ta resa pa su yu hòmbernan, o Tata. Señor, abo konosé nan kurason, Señor. Bo sabi nan nesesidat. Apesar ku ta parse duru algun bes pa nos por mira òf pensa ku kisas e yu aki lo repentí un dia, kombertí i asetá bo, sí, e ta posibel den bo, Señor. Ba kambia e ladron n'e krus, ba traé. Ba kambia e hòmber endemoniá, Señor, di ku tabata di e santana. Ba sana e muhé ku ta tin diesocho aña mará pa Satanas. Señor ba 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 lanta Lázaro fo'i soño di morto. Ba lanta, Señor, e yu di e biuda di Naín. Señor, si bo por a lanta un morto, anto anto kuantu mas un morto spiritual bo por resusitá. P'esei, o Tata Santu, yuda su yu hòmbernan tambe pa nan por bolbe i esnan ku no tabata ta pa nan por bin serka bo, Tata. I tambe pa salú di e yu hòmber di Nela. Bendicione su famia tambe, Tata. Nos ta bai, Señor, pa nos ruman tambe. Ah, nosi, Señor. E ta pidi pa su famia i tambe p'e hala mas cerca di Dios. Abo bendicione, Señor. Abo yuda su famia i e mes tambe hala mas i mas cerca di bo. Laga nan sinti bo poder di bo Spiritu Santu riba nan bidanan, Tata Santu. I asina e Señor a por usa nan poderosamente komo lus den nan kas, den nan bario, den nan skol, trabou i iglesianan, Señor. Ta ku nan, Señor. Nos ta pidi Bo tambe, Señor, pa mincha, Señor, ku tambe ta un hoben no Tata Santu, un mama tambe, Señor, alabes Yud'é lanta su yu tambe den e kaminda, dun'é forsa pa ku esei i p'e mes p'e por hala mas serka. Señor, mincha tambe ta pidi pa country living, o Señor. Yud'é, mi tambe mesun kos. Habri nos kamindanan, Señor, pa nos por yega na ta den e lugánan a retirá, Señor, trahando den stat, ministrando pa e nesidatnan den stat, pero tambe tin un komunion ku bo den naturalesa, Señor. Ta nos petishon, viktoria riba piká pa nos ruman Minche, pa mi tambe, mesun kos, Señor. Nos ta pidi tambe pa Marelva tambe, Tata, ku a pidi orashon pa Joanne, su famianan tambe por apseptá Hesus komo Salbador i pa su mes tambe tur dia pa e hala mas serka i pa derame dje Spiritu Santu, Tata. Señor, bo ta mira e orashonnan aki manera un sensia di oló dushi i nesesidat nos ta yamando na bo nòmber awe pasobra bo tin tur poder. Ke mas, Señor? Shandy, nos ta pidi, e ta pidi pa e hala mas serka di bo i pa e studia bo palabra mas i mas i pa su famia tambe por hala mas i mas serka di bo, Dios. O Tata, nos ta pidi pa e nòmbernan ku no a bin dilanti Jennifer i su famia, Tata. P'e mesun kos tambe, nan ke country living, nan tambe ke hala mas serka di Bo. Nan tambe ke haña viktoria. Nos ta resa pa Giovanni, o Tata. Giovano tambe, Jenna, Jenaifri i tambe Jennifer, o Tata. Nos ta resa pa Tania tambe, nos ruman den iglesia tambe, Tata, dun'e forsa spiritual. Nos ta resa pa Shareska tambe, Señor, ku a bin ta pidi orashon. Tambe un hoben, pero tambe, Señor, tin anhelo pa sirbi bo. Su prima tambe ku ta malu, Señor. Nos ta resa pa Deya, Tata Santu, pa abo por duna e dòkternan sabiduria pa asina nan por yud'el. Pero abo ku ta dòkter di tur dòkter, Señor, rekompensá su fe. El a bin iglesia ayera, pasobra e ta kere den orashon. E ta kere ku abo tin e solushon. San'é, Tata, pero mas ainda san'é spiritualmente, so abo ke p'e salba. Saluda, bendishoná tambe mama di Nela, Señor. E tambe bin bo iglesia pasobra e ta kere. Pero Señor touch su kurason. Yud'el, Señor, kibra kualke eis pa asina e tambe por aseptá bo den su kurason. Ke mas, o Tata? Ke mas a pidi, Señor? E ta pidi pa mi kasá, Sandra, Cristina tambe, Señor. Abo bendishon'é, Señor. Mandi mientras ke ta kuidando Samuel, dun'el e forsa, Señor, salú tambe, Tata Santu, pa asina nos por kria nos yu den bo kaminda, Tata. No ta fásil, pero abo proveé pa nos, pa asina ei duna nos sabiduria pa kuida Samuel pa e por krese den bo kaminda. Zoe, nos ta pidi pa Zoe tambe, Cristina, Zoe tambe, Tata Santu, un mucha pa e por krese den bo kaminda, yuda nos pa gui'é. Pa Felicia tambe, Tata Santu, nos ta present'é bo dilanti. Dun'el e forsa, yud'el tambe ku un dia ku e por apseptá bo. Kita tur opstákulonan, Señor, den su mente, asina e por bini serka bo ku repentimentu, kombertimentu, p'e tambe ta parti di bo famia. Bendishoná den su nesesidatnan, ku e por yega na un kas, ku e por keda kla. Beto tambe, Rikberto, nos ta resa, Ruth, Mi mama, mi tata tambe, Señor, mi rumannan, tur mi ta trece bo dilanti awe. Famia Cristina, ah, famia Refugio, tur, tur, Señor, mi ta presenta bo dilanti awe. P'esei, o Dios, nos a bin bo dilanti cu e peticionnan aki pa reforma y revivamento y pa hala mas y mas cerca di bo. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki pa tur kos ku abo ta hasi pa orashonnan kontestá nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Un bendishon speshal pa kada un di boso ku a subi tambe ku a share ku a share e tema pa mas i mas hende por subi, por wak i por wòrdu bendishoná spiritualmente. Um, sigui share rumannan. Danki di a join. Nos lo topa bek den e tema numero seis, dia seis. Ok, Anela ta pidi pa su ruman homber tambe e operacion, ok, pa su skouder. Ok, dus nos ta bay reza tambe pa e ruman homber di Nela. Nos haci un oracion cortico pa nos clausura. Tata di amor, danki di e ta cu nos, Señor, den e tema aki, pa duna mi forsa pa lanta, pa presente rumannan tambe pa por a parti di dje. Benshoná Denise ruman hòmber tambe ku ta bai hasi un operashon di skouder. Abo ta kuné den e operashon aki, Señor. Laga e dòkternan, Señor, duna nan sabiduria pa tur tur kos bai bon i por sali duna un testimonio ku abo so por a kuid'é den e hospital aki, o Tata. Ta kuné, Señor. Bendishoné tambe, Tata. Ta pidi bo pa e fe tambe Guillermo a pidi pa su fe por oument'é di mes manera. Bendishoná Guillermo tambe. Di mesun forma dun'e forsa, e ta malo awor ki tin Cristo salú, pero abo benshon'é dun'e forsa nos ta pidi den nomber di Jesus. Ok, bai bai rumannan, Dios benshoná bo, danki pa tur kos rumannan, ku Dios sigui ta ku boso. Chau chau. Times like this, you need a savior. In times like this, you need an anchor. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like this, you need the Bible. In times like this, oh, be not idle, be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like this, I have a Savior. In times like this, I have an anchor. I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips the solid